Bon dia pueblo di Dios ku Spiritu Santu awor mes por duna bo forsa i bendishon. Nos ta kla pa nos por realisá nos di dos orashon di nos mardugá di orashon. I nos ta kumpli loke ta pará skiribí aki den Beibel, ku nos mester hasi orashon pa Dios duna nos i duna bo forsa. Solamente Dios por duna nos forsa. I awor nos ta akinan pa nos realisá nos di tres orashon. Anto sigui firme den e propósito aki i mi tin sigur ku e forsa ku bo mester, Dios sigur ta duna bo. Ban papia ku Dios. O Dios i Tata, un biaha mas, mi Señor, nos ta den orashon. No solamente ami, Señor, pero kada persona ku tambe ta den e propósito di orashon. I awor aki, Señor, tres ora di mardugá, mi sa ku e shelu ta habrí, Señor. Mi sa ku bo orea ta habrí pa mi Dios skuchá kada palabra ku nos ta, mi Dios, bisa awe anochi, awe mardugá, Jesus. Mi Dios, e forsa ku kada persona mester, ku bo iglesia mester, ku e señora aki mester, mi Dios, duna nos awor mes, pasobra, mi Dios, abo ta esun úniko ku tin e poder, mi Señor, pa fortalesé nos, pa juda nos den e guera espiritual ku nos tin, Señor. Nos, mi Tata, no ta un pueblo ku ta hala atras. No, mi Dios, e fe ku Señor a duna nos ta pusha nos pa nos por bai dilanti, Señor, pasobra den e guera aki, o Dios, nos tin sigur ku Señor ta vensé i ta duna nos e vitoria. E Señor a bisa den bo palabra ku e porta di Fierno no lo prevalesé kontra bo iglesia, i ata aki mi ta, mi Dios, bo iglesia ku mester di judansa, Señor. E diabel no tin poder riba e bida di esnan ku ta den orashon, Señor. Anto reprendé awor mes e obranan di diabel, e obranan di Satanas, mi Señor. Tur e plana i proyekto di diabel kontra bo pueblo, mi Dios, destruí awor mes, Señor. Kura, mi Dios, esnan ku ta enfermo, esnan ku ta malu, Señor Jesucristo. Reprendé, mi Señor, e spiritu di maldishon ku ke prevalesé kontra, mi Dios, bo iglesia. Reprendé awor mes na unda tabata tin un maldishon, ku awor aki di mardugá aki, Señor, e maldishon ta bai, e maldishon ta sali, i por yega e bendishon, i por yega, mi Señor, e bendishonnan pa kura esnan ku ta malu, Señor, pa trese viktoria riba e bida di kada hende ku ta pasando lucha den su famia, ku den su casa mes no tin paz, den su casa mes, Señor, e persona ei e no tin alegria, Señor. Duna e vitoria, mi Señor, awor mes. Duna, mi Señor Jesus, e vitoria den e famia ei, Señor. Kita e yu homber, e yu muher for di e bisio. Kita e matrimonionan, Señor, ei for di e buraku, mi Tata, di pleitamentu, di falsedadi, di mentira, di diskushon, Señor. E casa ei ku mester di forsa, di liberashon, mi Tata, manda liberashon. O mi Señor Jesucristo, hasi e pueblo di Iglesia Universal aki na Boneiru, Señor, gaya vitoria. Kada miembro, kada señora, mener, por risibí awor mes, Señor, e bendishon for di e altar. Mi ta deklará vitoria pa e pueblo di Iglesia Universal. Universal, kada hende, kada persona, kada hóben, kada mener, kada grandi, Señor, ta risibí e vitória for di altar aki, Señor. Mi ta determiná, Señor Jesus, e sanidad spiritual, e kura di e alma. Oh, mi Señor Jesucristo, e pueblo ku mester di forsa, hasi e forsa i e poder di Spiritu Santu yega, mi Tata, na bo pueblo, yega na mi Señor, na kada hende. Fortalesé bo iglesia, Señor, hasi Forma un iglesia, mi Dios, di orashon, un iglesia, mi Señor, di orashon, mi Señor. Forma un iglesia prepará pa skapa di e trampanan di diabel. O mi Dios, batiza bo pueblo ku bo Spiritu, Señor. Boneiru mester konosé bo. I kon Boneiru ta konosé bo? Pa medio di e testimonio, Señor, e testimonio di e bida di kada hende. Hasi mi Tata un pueblo diferente aki na Boneiru. Hasi un pueblo diferente. Ah, mi Dios, un pueblo ku ta kere ku e Dios di Abraham, di Isaak i di Jakob ta e mesun Dios di nos tambe, Señor, e mesun Dios ku ta transformá. Salba, salba, mi Dios, kada hende ku awor aki, mi Dios, nan ta haña forsa. Spiritu Santu, mi ta supliká bo, bo iglesia no por ta e mesun iglesia, Señor. Mester haña un diferensha. Así, mi Dios, e diferensia aki yega den nan karakter, Señor, nan manera di papia, nan manera di pensa, nan manera di wak, nan manera di kana na iglesia, riba kaya, den trabou, den kas. Ku bo pueblo ta un pueblo diferente, mi Dios, i ami sa ku pa nos haña algu diferente, nos mester hasi kosnan diferente. Anto, mi Dios, mi ta bendishoná e pueblo di Iglesia Universal aki na Boneiru, obreronan, disipelnan, nos grandinan, e hóbennan, Mi Dios, e pastornan ku e Señor por hasi e diferensia. O Dios, esei mi ta pidi Bo i entregá e orashon di tres ora di mardugá den Bo man. En nomber di Jesus, amèn i amèn. Amèn. Bo ta kere? Sea bendishoná. Risibí e forsa di Dios i un bida diferente, un vishon diferente, pasobra e Dios di Beibel ta hasi bo diferente pa e honra i gloria di su nomber. Amén. Un dies nos ta bolbe bek pa nos realisá e di tres orashon, mitar di seis ora di mainta. Dios bendishoná bo.